kpo à niveau ɖé. C'est ça le souhait de tous. Et on se bat, on se forge. Ɖɔ nú ɖɔ nɛ̌ hwɛ ka fɔ́n gbɔn? Un fɔ́n ganjí, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́ ko lɛ́ wa azɔ̌ tɔn ɖěvo. Mǐ ná ɖɔ gigo nú nyǐkɔ tɔn, bó ka ná dó gbe nú gbɛtɔ́ te tɔn lɛ́ɛ, ɖó nǔ ɖěbǔ ɖo gbɛ mɛ fí gbɛtɔ́ mɛ vo ǎ. A nǎ bo ɖó kwɛ́ ɔ́ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, gbɛtɔ́ jɛ́n ná yi sɔ́ nǔ wá nú we, gbɛtɔ́ jɛ́n a nǎ zɔ́n nǔ. Kwɛ́ nɔ yi axi bó nɔ́ yi xɔ nǔ wá nú mɛ ǎ. Gbɛtɔ́ jɛ́n ná hɛn kwɛ́ ɔ́. Hǔn mǐ ɖó gbɛtɔ́ sín hudó ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ. Ce ɔ́ ko nyɔ́, un sɔ́ mɛɖé ba dó nyi ɖé wú wɛ ǎ. Ée mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ sɔ tɔn jí ɔ́, gan tɔn wá xo ɔ́ winnyá wɛ è nɔ wá ɖu. Ɖó gan tɔn wá xo ɔ́ gbɛtɔ́ jɛ́n a ka ná mɔ. Énɛ́ a ka ko gbɛ́ gbɛtɔ́ xo nɛ́. Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, nyɛ da ɖɔ un ɖɔ un dó gbe sɔ́ sɛ́ dó mi, bó ɖɔ mi ní kú dó wǎn yíyí nú hwenu su nǔwiwa ɔ́, bó kán ɖɔ kpowun ɖɔ lé walɔ e ɖo mɛɖé sí é, é jɛ́n ka nyí gbɛ̌ tɔn bɔ è nɔ bɛ́. É ɖo nyɛ sí ɔ́, nyɛ gbɛ̌ tɔn bɛ́ bó yí yɛ. É jǐ wǒ kɛ́n sí élɔ́ bɛ́ bó yí yɛ. O Parfait, parfaitement. Jijɔ hwi lɔ sí a ɖo gbɛ̌ tɔn bɛ́ bó yí yɛ. Hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ní bɛ́ gbɛ̌ walɔ e ɖó étɔn, bó jó kɛntɔ́ dó, bó jó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dó bónú nukɔn yɔ ní tín nú mǐ ɖo vendredi élɔ́. Mi mɛ e ka nyí mɛ bo ɖo axɔ́ dó mɛ lɛ́ɛ, mi kɛnklɛ́n bó sa axɔ́ lɛ́ɛ. Mi pardon bó sú axɔ́ lɛ́ɛ. Ɖó axɔ́ ɖo kɔ nú mɛ ɔ́, é cí ɛcɛ ɖé bɔ è ɖo gbigba compte gbɛ ɔ́ ɖɔhun wɛ. Oui. Axɔ́ ɖo kɔ nú we ɔ́, é cí ɖɔ a ɖo ɛcɛ ɖé gba compte gbɛ ɔ́ ɖɔhun. A mɔ bó gɔn ma sú ɛcɛ wɛ nyí bɔ a ɖo gbigba wɛ. Hwenu a ka mɔ é ɔ́. Nǎ zé 2 minutes nú we égbé. É vɔ, jǒ xó ɔ́ dó. Nǎ zé 2 minutes nú we, a se a? Il faut mi sɔ́ trop ayi 2000 towe. Oui, oui. Merci beaucoup. Nǎ zé nú we, nǎ zé nú we, a se a? Sinon que é já bló développement tawun wɛ. Développement bló gbé já. Bó ná conclure. Ayi 2 minutes towe, a se a? Ayi 2 minutes towe. Ayi 2 minutes wa. Ɛyɔ, hǔn o lě un ɖɔ gbɔn ɔ́, nyɛ o mɔ ce nú o fí. È ɖésú ní tɛ́nkpɔ́n mɔ yětɔn nú o dɔ̌n. Mi mɛ ɖo xwé gbe lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖésú mi tɛ́nkpɔ́n lobo wa mitɔn ɖo dɔ̌n bó mɔ, bó kanbyɔ́ ɖɔ hwenu e mǐ nya kɔ́ nú miɖée lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖé fínɛ́ a? Éo, éo. Hwenu e yǐ tɔn wá yá wɛ zɔ́n mǎ da ahwan ɖó jǐ ce ǎ. Mi kɛnklɛ́n. Mɛ yá wǔ sú dó gan mɛ ǎ lo. Ɛ ahwan wɛ ná da ǎ. É ɖokpó hɛn ná wá ɖɔ jǐ lɛ́ɛ sín amɔ̌ é jɛ ayǐ bó kplá tɔ́ tɔn, bó kplá nɔ tɔn, bó kplá famille tɔn bǐ xwíí bó ɖɔ mí ja xó byɔ́ ɖɔ ɖɔ gbé ɔ́. Amɔ̌ lɔ xó byɔ́ winnyá xomɛ a? Tantine e ɖe wɛ ko ɖo quartier tɔn ɖo ɖe ɖe ná bló 6 mois bɔ è zě dó sin mɛ. É ka mɛ lɛ́ɛ sín gbɛ̌ kwɛ́ kɔtɔn tawun. Bɔ è wa ɖě tɔn sɔ bo xweyǐgbe enterrement ɔ́, é kpo lě ɖo sin ɔ́ mɛ. Ó nu kwɛ́ ka wé. Mo mɛ lɛ́ɛ sín kwɛ́ gbé. É yi fó, é fó. É wá jijɛ mɛ. É ɖɔ yě mɛ mɔ gé lɛ́ɛ bɔ nu tɔn dó yě bó nu bǐ ɔ́. É ɖɔ gbɛ mɛ ɖé akɔsú wɛ ɖo gbɛ mɛ. Bɔ gbɛ sín gbegbe ná yi gbɛ tɔn azǎn sɔgbe. Bɔ é jɛ fínɛ́ ɔ́, é mɔ mɛ ɖěbǔ ǎ. É nɔ zaan ɖé ɔ́, é hɔn jí bó xú hɔn ɔ́. É xú hɔn ɔ́, gbɛgán sín vǐ nyɔ̌nu ɖokpó tɔ́n, bó ɖɔ lé mì ɖo tɔ́ yětɔn ba ɖ'é jí. Bɔ gbɛ vǐ ɔ́ ɖɔ ní xwedó mì, bó kplá ɛ káká sɔ́ yi cimetière, bó xlɛ́ tɔn bó ɖɔ fí e tɔ́ papa ɖe ɔ́ ɖíe. Fí e papa ɖe ɖíe. Mɛ ɖɔ non, lé gbɛ̌ kwɛ́ wɛ, mɛ ɖɔ ɛ lé fí jɛ́n si yi ɖe. Fí e ma gosín fí ɛ kún sɔ́ si yi ó. Gbɛ ɔ́ mǐ si gɔn ma ná. Éo, éo, é nɔ dɔn mɛ yi nukɔn. Ɖó gbɛ nɔ dɔn mɛ yi nukɔn. C'est vrai. A ɖo gbɛ mɛ din ɔ́, a kplé kwɛ́ bó wa nǔ. Lo ɔ́, é ja gbɛ ɔ́ mɛ jɛ gbé hǔn, é jɛ gbɛ mɛ ɖagbe tɔn. Un ka jɛ jǐ wɛ gbɛ jɛ́n ná lɛ́ mɔ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ nǎ dó gbe nú kpíkplé mɛ e nyí BCEAO tɔn, bɔ mɛɖaxó mǐtɔn, président mǐtɔn ɖe nú Súlé ɖe nú wɛ un dó gbe n'i ɖo fí e ɖe ɖɔ gbɛ wɛ nyí bɔ un ɖ'é mɛ. Bɔ un dó gbe n'i tawun ɖɔ lé énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nyɔ́. Ça fait du bien. Gbɛtɔ́ jí wɛ nɔ. É ná cɛ nú yě káká ɖɔ Mawu ní bló ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Mɛ ka lɛ́ ɖo gbɛ mɛ mɛ. É ɖe gbɛ din lobɔ a ylɔ́ yě wá bónú a mɔ nǔɖé ɔ́, é wɛ yě ná ɖu. Mǐ dó gbɛ kwɛ́ dó bó byɔ́ gbɛ e ɖe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ jɛ mɛ jí gbɛ énɛ́ lɛ́ɛ. É ka ɖe, bɔ a kplá yě wá bónú akwɛ́ e è jɔ nú we ɔ́, yě má ɖu fois 4 tɔn ǎ. A wa nǔ ǎ. Sɔ ɔ́, nyɛ gosín forum gěgé mɛ sín. A zǐn quitté. Un zǐn quitté sín forum 100 mɔ̌ mɛ. A ɖ'é mɛ tawun. Azɔ̌ wa mɛ. Azɔ̌ un wa, un zǐn quitté ɖó étɛ́ wútu? Nǎ ɖo gbɛ mɛ. Nǎ ɖɔ mi jɔ kwɛ́ n'i, bɔ nǎ mɔ 1800. 1800. Gbɛ yi mɛ, gbɛ yi mɛ. Siga gbɛ wɛ a, ntɛ́ gbɛ wɛ? Éo, forum d'amitié. Siga gbɛ wɛ a? Siga gbɛ wɛ a? Èmi nǔ jɛ mɛ jí gbɛ. Nǔ jɛ mɛ jí gbɛ, wá sɔ àmọ́ mɔ byɔ́ mɛ. 1800. 1800 wɛ jɔ nú mì bɔ un gbɔ sí. Bɛ yàn lɛ́ wá. Bɛ yàn jɔ mi. Kú anniversaire wɛ a kabí? Anniversaire. Anniversaire towe, ok, d'accord. Bɔ é jɔ 1800. Ma dó xɛsi mì mɛ, ɖó anniversaire dimanche mɛ. É kɔ wá gbɛ énɛ́ mɛ nɛ́. Mɔ gbɔn yɛ ka mɛ dó gbe yě mɛ e ɖo Agbannízun lɛ́ɛ é. Yě mɛ e ɖo Porto-Novo lɛ́ɛ é. Yě mɛ e ɖo Kútɔ́nu toxo mɛ bó mǐ kpɔ́n ɛ din lɛ́ɛ é. Nǎ wɔn mɛ ɖo Agɔnlin, Kɔ́vɛ, Zǎnjǎnadó dɔ̌n lɛ́ɛ ǎ. Nǎ wɔn mɛ ɖaxó mǐtɔn hun wɛ ɖɔ Isidore ǎ. Dɔ̌n wɛ ɖe a? Éo, dɔ̌n wɛ n'i. É wɛ xwe aza ɖó azɔ̌mɛxwé nyí ESM. Ah, ESM. ESM. Un dó gbe n'i ɖɔ é ná cɛ n'i ɖésú. Ɖɔ è nɔ wa mɛ ɖésú zɔ́n cóbɔ è nɔ dó gbe tɔn. É ka se wɛn mǐtɔn azǎn nabí ɖé a? É se, é se wɛn bǐ, bɔ é víví n'i tawun. Tata, é ná cɛ nú mi bónú Mawu ní wa azɔ̌ tɔn. É ná cɛ nú hwi lɔ se a ɖɔ un ɖɔ, é ná cɛ nú we, é ná cɛ nú gǎn e ɖo ESM é. Mɛ ɖaxó Isidore hun wɛ ɖɔ. É nɛ́ ɖɔ é ná cɛ n'i ɖɔ lé ní bó kú dó wɛn dó sɛ́ dó mɛ. Un se wɛn tɔn. Un se wɛn tɔn ganjí ɖɔ é ka ná cɛ n'i, é ní kú dó azɔ̌. Nukɔn wɛ mǐ ná yi, nukɔn yiyi ɔ́, un ɖi ɖɔ nǔ ba sɔ́ sín gǎn ɔ́, é wɛ xo. Éyá. Nǔɖé tíin bó ɖo nǎ kú wɛ ɔ́, wǔ nɔ vɛ́ ɛ ǎ. É jló ná kú ɔ́, wǔ nɔ vɛ́ ɛ ǎ. Ani wɛ ka nyí nǔ ɔ́? Ényí ɖɔ nǔ ɔ́, é jló ná kú ɔ́, nǔ nɔ vɛ́ ɛ ǎ, wǔ nɔ vɛ́ ɛ ǎ. É ná kú wɛ ɔ́, é nɔ kú kpowun. Ani wɛ ka nyí nǔ ɔ́? Mi ba bo sɔ́. Nǔ wɛ mi ɖɔ sín. Nǔ wɛ nyí nǔ ɔ́. Nǔ, nǔ, nǔ. É já kú ɔ́, wǔ nɔ vɛ́ ɛ ǎ. Sukpɔ fínɛ́ din ɔ́, è nɔ hu i. Jɛxlí, è nɔ hu i. Wǔ nɔ vɛ́. Sasúkpɛ́. Mais embrouillé mi bǐ. Lɛ́n towe dó xomɛ wú. A ɖɔ jɛxlí ayi ce nɔ lɛ́ wá yi fí vo. A ɖɔ sukpɔ ayi ce nɔ lɛ́ wá yi fí vo. Jɛxlí, jɛxlí, é wɛ nyí jɛxlí a? Jɛxlí tawun. É ka nyí nǔ nɛ́. Jɛxlí nɔ se kan nǔ ɖěvo ɖěvo se sɔ mɔ. Kpa. Nɔ xo kpa. É xwe kú ɔ́ vɛ́ ǎ. Jǒkɛ́n, éyá, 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 é ɖo anniversaire sɔ. É xwe kú ɔ́ wǔ nɔ vɛ́ ǎ. É nya kú ɔ́. É ɖo anniversaire sɔ. Wǔ nɔ vɛ́ ǎ, é nɔ kú kpowun wɛ. Tata, cadavre bló accident wɛ. Cadavre bló accident. Yě zé dó mɔ̌to mɛ wɛ a kabí yě blá ɖó kɛkɛ́ jí? É ka nyí cadavre, é ka nyí cadavre. Mɛ kúkú. Mɛ kúkú ɖɔ yě jɛ é ɖi bɔ é lɛ́ bló accident. Sɔ́ si vɛ́ ǎ. É zɛ wǔ nú yě wɛ a? Tata, mɛ kúkú bló accident. Oh, na tɛ́nkpɔ́n ba kpɔ́n. Je vais essayer pour voir. De chercher. Myɔ wɛ. Xwe kú ɔ́ wǔ nɔ vɛ́ ǎ. Myɔ. Myɔ, le feu. Myɔ. É já kú ɔ́. Kabí ajotɔ́ xóxó. Mɛ jɛ dó ajo mɛ, mɛ xo káká bɔ wútu tɔn bǐ lá ɔ́. É tɛ xwe kú nú é xwixwe wɛ nɔ yi kúkú wɛ. Tintri wɛ. Moi, j'ai dit le feu, myɔ. Myɔ. Ó hun lan tɔn mɛ sa gbɔn wɛ jɛ́n wɛ ɔ́. Parfait nɔ ɖɔ. Ma ná corriger type ǎ. Corriger type ní tɔn. Bon, é un ɖɔ wɛ mi ná xwedó bɔ un ka ɖɔ din ɔ́ sɔ́. É vɔ. É vɔ. Tata 1300. Asan se xɛgbe a? Xɛgbe a, xɛ nɔ fan. Tata 100 lɛ́ɛ wá jí káká lɔ bo ná ja. Bó ɖɔ bó. Sín flɔ́n ɖɔ gbé a, hǔn dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ɖɔ wá ɖɔ é ja kúkú gbé ɔ́. Wǔ nɔ vɛ́ ǎ. Wǔ nɔ vɛ́ ǎ. É nɔ kú kpowun wɛ. É nɔ kú kpowun wɛ. Nyɛ mɔ ɖɔ é kún nyí jɛxlí ɖě ɖɔ é ɖɔ un ɖɔ ɖe. Zo ɖɔ un ɖɔ xó dó bó ɖɔ towe. A ma tínmɛ ayi ná hɛn ɖó ta mɛ. A ma tínmɛ ayi ná hɛn nɛ́ ɖó ta mɛ. Tɛ́ hwɛ ka ɖɔ din? A ɖɔ. É ná réponse atɔn mɔ̌ din mɛ. Hǔn nyɛ ka mɔ ɖɔ nǔ énɛ́ wɛ ná nyí mɛ, tata. Nǔ e ko ama xúxú. É xwe kú ɔ́ wǔ nɔ vɛ́ zɛ̌n a? Atafɔjí a. Atafɔjí a se, a nɔ se. A nɔ se caxo wɛ a? A nɔ se caxo wɛ a? Mɔ a. Nǔ ɔ́ é gɛ́dɛ́ kpɛɖé mɛ, tata. É xwe kú ɔ́ wǔ nɔ vɛ́ ǎ. Bon, mi ná aider mi kpɛɖé. Kanlin hwan mɛ é ɖe a? Nɔ nǔ wɛ nɔ. Kó ɖɔ nǔ. É ɖɔ nǔ. Din ɔ́. Moi, j'ai dit le feu. Myɔ. Myɔ. Nǔ. Bon, tata, Mi ɖésú mi ná comprendre yɛn o. Asi tɔn nǔ kpɛkú wɛ. A ɖo nǔ xó ɖɔ wɛ, a cí nukúnmɛ kpɔ́n nú belle famille wɛ. É ná mɔ we kpɔ ǎ. Ah voilà, a cí a nukúnmɛ kpɔ́n nú belle famille ɖɔhun. É ɖɔ nǔ wɛ, a ma ɖɔ nǔ. Bo pɛ cí. A ɖɔ nǔ ɖé mɛ cí ɖi a kpɔ́n nukúnmɛ nú. Adigba ya tunwun ǎ. Bɔ o lé ɖe a ɖɔ kpo ɖɔ ah, je passe bɔ. Nyǐkɔ lɛ́ɛ ɖo kpɔ́ gégé sín, bó bɛ́ sín nǔ sín. Nǔ ná zɔn lɛ́ɛ ɖe. Ayi, oyi. Nǔ lɛ́ɛ sukpɔ́. Nǔ ná nyɔ́ lɛ́ɛ ɖe. Ayi. Bon, tata, élɔ́ gɛdɛ dó mi kpɛɖé. Bɔ nǔ a ɖɔ sín tɛgbɛ. Bɔ ba gbɔn aɖe bɔ ná se gbɔn. Nǔ a ɖɔ sín tɛgbɛ yi nɛ. Gɛdɛ dó mi kpɛɖé tata, eya mɛ ɖěvo. Mi mɛ ɖěbǔ tunwun wǎn tawun ǎ ɖɔ mi ɖe. Gɛdɛ dó mi kpɛɖé. É ɖɔ nǔ ɔ́, é ná kú wɛ wǔ nɔ vɛ́ ǎ. É ka ná kú wɛ nɔ kú kpowun wɛ. Zǎn e nɔ kú é. Ayi. Nyaví e wlán nǔ sɛ́ dó mì é ɔ́, mɔ̌ wɛ jɔ a? Zǎn e nɔ kú é. Zǎn kú ɔ́, zǎn ná kú ɔ́, zǎn nɔ kú kpowun wɛ sín. Mɛ wlán nǔ bó ɖɔ tata. Mɛ wlán nǔ bó ɖɔ c'est sûr, c'est le feu. C'est sûr. Ah, mɛ wɛ dlɔ́n é dó yɛ ɖɛ mɛ. Tata, zǎn wǔ nɔ vɛ́ o. Wǔ ɖe tɛ́ nɔ vɛ́? É xwe nǔgbé bónú mǐ jɛ zogbɛ́n lɛ́ɛ tají ɖo xwé lɛ́ɛ gbe, wǔvɛ́ nɔ mɔ có nɔ yi a? Ah, mɔ wǔvɛ́ tawun. Ah, yi gbe ɖɔ mǐ jɛ ayi akpolo. Akpolo lɛ é nɔ kú simplement. É nɔ kú kpowun wɛ, é nɔ kú tɔn kpowun wɛ. É nɛ hǔn. É jɛ́n ko nɛ́ bɔ mɛ bǐ mɔ ɖɔ mɛ bǐ ɖo agbo nyi wɛ din. Din ɔ́ mǐ ma yi xɔsá ná fá kɔn a? Xɔsá ná fá éhɔnmɛ tɔn din ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, asú kpó asi kpó we. Asú kpó asi kpó we wɛ. Asú kpó asi kpó ɖě ɔ́ kpódó ɖě ɔ́ kpó, yě mɛ we wɛ bɔ yě bǐ nyí xɔ́ntɔn. Súnnu súnnu lɛ́ɛ nyí xɔ́ntɔn. Donc deux couples. Couple we, asú kpó asi kpó we. Bɔ súnnu nukɔntɔn ɔ́, é nɔ ba súnnu wegɔ́ ɔ́ sín asi, ɖó akwɛ́ ɖo así tɔn. É nɔ ba súnnu wegɔ́ ɔ́ sín asi. Bɔ súnnu wegɔ́ ɔ́, é wá mɔ ɖɔ asi émítɔn nɔ wlán nǔ xá xɔ́ntɔn émítɔn énɛ́ ɔ́, alǒkan ɖěvo jí. Alǒkan e súnnu ɔ́, asú tɔn tunwun n'i é ɔ́, é nyí énɛ́ ǎ, ɖěvo jí. Bɔ din ɔ́, é zɔ́n lobɔ nǔ e è nɔ sɔ́ dó alǒkan mɛ bɔ a ná bo ɖo xó ɖěbǔ ɖɔ wɛ ɔ́, è nɔ se é ɔ́, é bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ nǔ ɔ́ wá ɖe xlɛ́ ɖɔ lé nǔgbó wɛ. Súnnu ɔ́ kpó nyɔ̌nu ɔ́ kpó ɔ́, yě nɔ ɖo xó ɖɔ wɛ. Nǔ ka ɖo mɔ̌ ɔ́, hɛ̌nnu énɛ́ ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka hɛn ɔ́ é ná cí? Hɛ̌nnu ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka hɛn ɔ́ é ná cí? Asú kpó asi kpó we ná nyí xɔ́ntɔn xɔ́ntɔn, bɔ é jɛ xá ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ sín asi ɔ́ kpódó mɛ ɖě ɔ́ sín asú kpó ɔ́, yě ná nɔ nǔ wlán sɛ́ dó yěɖée, má ná nɔ ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó yěɖée wɛ káká bɔ é ɖo mɔ̌ é ɔ́, é ná tín sín xónɔ tɔn ɖé mɛ a? Énɛ́ hǔn xóta e wú mǐ ná kɛ nu dó égbé ɔ́, énɛ́. 52 36 41 01, 52 36 41 01. WhatsApp jí wɛ mi ná wlán nǔ sɛ́ dó mǐ gbɔn, lobɔ xó énɛ́ ɔ́, é ná gbo. Éyá, éyá. Pour anniversaire ɖu éyá, tí on en est encore. Ayi. Mi ò ɖɔ xó sɔ wá yi ɔ́. Ɖo tamɛ ló xó ɔ́ jí. Tata ye. É sɔ xláxlá. Ɖa nǔ. Mɔ̌. Àwọn àdó xó ɔ́ cí ɖi ànú bí mɔ̌ zán ahihɔn xó wɛ ɖo. É hun ɔ́ xó wɛ tawun. Ban ba ban, é ná wá jǐ tɔn. O tata ye mɔ ɖɔ. Má kpɔ́n nǎ mɔ matière dɔn yi. Asú kpó asi kpó wɛ è ɖɔ. Bɔ nyɔ̌nu we lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ ko ɖo asú ɔ́ xwé wɛ. Bɔ yě bǐ ka nyí xɔ́ntɔn. Bɔ yě ka nyí xɔ́ntɔn. Ée yovo nɔ ɖɔ couple ami é. Couple ami. Un mɔ ɖɔ é ɖo hun mɛ nú mɛɖé ɔ́, è sixú ɖe sín ǎ. Étɛ́ ka é ɖo hun mɛ nú mɛ? Nú jijɔ ɖé ɖo hun mɛ nú mɛɖé ɔ́, è sixú ɖe sín ǎ. Nú mǐ ná ɖɔ xó ɔ́ ɖo fí din, bó zé ɖó tó mɛ nú mǐ káká ɔ́, yě mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ sɛ́ dó lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ e lin bó ná lɛ́ kɔ sín gúdo é ɔ́, é jɛ́n ná lin dó ayi tɔn mɛ. Amɔ̌, é gɔ́ nyí fí wlɛ́ jɛ fínɛ́ ɔ́, un mɔ ɖɔ mǐ tunwun mǐɖée lɛ́ɛ. É ná lɛ́ vɔ́ zé kɔn nyi kɛ́ ɖokpó. Mɛ ɖokpó géé wɛ nyɛ ná byɔ́ nǔ ɖo fínɛ́ tata. Mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ é ɖo gannana ɖɔ jɛ é ɖe, súnnu wegɔ́ e sín asi wlán nǔ sɛ́ dó wɛ è ɖe ɔ́, é se nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xɔ ɔ́ sá sixú fa ǎ, asú gbígbɛ́ xó ná wá. Énɛ́ ɔ́ gannana wɛ é ɖe. Nǔ e ɖɔ gbé nyɛ ja kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖé, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ un jló ná ɖɔ xó sɔ́ sɛ́ dó. Ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ tunwun dó ayi yětɔn mɛ ɖɔ ényí mì yí gbe nú nǔɖé vlafo bónú é jɛ ɔ́, xɔxɔ tɔn bǐ sésé ɔ́, yě wɛ é nɔ kpɛ. Ényí asú yětɔn wá tunwun ɔ́, asú gbígbɛ́ ɔ́, é ná wá tíin ɔ́ jɛ́n wɛ. Nyɛ mɛ fí din ɔ́, bónú un se ɔ́, un sɔ́ si ɖɔ É nyí nǔwlánwlán kpowun énɛ́ wɛ ǎ mɛ, amɔ̌ nǔ e ko jɛ kákáká hwɛ̌ cóbɔ nǔwlánwlán e jí wɛ nukún ce wá yi sɔ é ɔ́, un wá ɖo mimɔ wɛ é ɔ́, nyɛ tunwun ǎ. Mɔ nukúnnú jɛ mɛ é hǔn, é ná vɛ́ wǔ tawun. É ná vɛ́ wǔ titewungbe tɔn bɔ nǎ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. É lɛ́ vɔ́ wá nylá wɛ nyí ɖɔ un mɔ bɔ asi ce ɔ́, nǔ e è nɔ wlán sɛ́ dó yěɖée, asi ce ɖésúnɔ é ɖo lanmɛ n'i, bɔ é ɖésúnɔ nɔ yí gbe nú message lɛ́ɛ favorablement ɔ́, un mɔ ɖɔ jlé é cí mɔ̌ ɔ́, asúgbígbɛ́ xó ná wá, asúgbígbɛ́ xó ná wá. Bɔ un jló ná byɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ ná byɔ́ tlala. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn, mǐ ɖó xɔ́ntɔn hǔn, bó tunwun ɖɔ xɔ́ntɔn lɛ́ɛ yě ɖó asi, bɔ xɔ́ntɔn mǐtɔn ɖě lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě tunwun ɖɔ asúxwé wɛ mɛ lě ɖe. Ényí ɖɔ jlé ɖé nú ná xwɛ bɔ hunhun lɔ ɔ́ mɔ̌ ka ná xwɛ wɛ nyí ɔ́ tata, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ ná ɖe súnnu lɛ́ɛ dó ali jí. Un zɔn súnnu ɖɔ jlé ɖé yě hɛn dó ayi mɛ ɖɔ mɛsí biba, xɔ́ntɔn mɛtɔn sín asi biba ɔ́, nǔjɔnǔ wɛ nyí énɛ́ ɔ́, éeǒ. Un yi sɛ́ mɛɖé sɛ́ dó ɖɔ jlé ɖé ní yi wa nǔ énɛ́ wɛ ǎ. Lo ɔ́, mɛ nukɔn nukɔntɔn e ná sixú zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma ná jɛ gbeɖé ǎ wɛ nyí nyɔ̌nu ɔ́. Ɖó étɛ́ wútu? Ée zé afɔ nukɔntɔn ɔ́ dó te nú é ɔ́, a bloqué tɔn. A bloqué tɔn ɖo alǒkan jí ɖɔ nǔ ɖe ǎ. Xógbe towe, xó e a ɖɔ n'i é ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ é ɖésúnɔ ná sɛ́ afɔ wá gǔdo ɖɔ a, nǔ e ba un ɖe ɖo mɛ élɔ́ gɔ́n é ɔ́, é sixú ɖo nǎ ná mì wɛ ǎ. É lɛ́ ɖ'é wú káká bó lɛ́ wá tɛ́nkpɔ́n wegɔ́ ɔ́, nyɔ̌nu hwi wɛ ná lɛ́ vɔ́ gbɛ́ n'i. A ka ján gbɛ́ n'i hǔn ní ma nyí gblǒ mɛ nú ó. Gbɛ̌ ní dó nǔjɔnǔ mɛ. Atɔngɔ́ bónú é lɛ́ wá wa nǔ énɛ́ ɖɔ a, attention, émí ná ɖɔ nú asú émítɔn, mɔ ɖɔ é sɔ́ ná yi yɛ gbeɖé ǎ. É sɔ́ ná ɖo yi yɛ gbeɖé lo ná dó kpɔ́n ǎ. Hǔn mɔ ɖɔ ɖěe nyɔ̌nu ɔ́ ɖésúnɔ é yí súnnu mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn ɔ́, é wɛ mǐ hɛn mǐ ná yi kpɔ́n sɛ́ dó. Ɖó jujɔ nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e ko ɖo jijɛ ɖo yě tɛ́ntin wɛ vlafo wɛ wɛ nyí ɔ́, nyɛ ɔ́ nyɛ hɛn ná ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ é nyí ɖokpó ɔ́ pɛ́ɛ́ xá súnnu e ɖo nǔ wlán sɛ́ dó mɛ wɛ é. Súnnu e ɖo xɔ́ntɔn tɔn sín asi ná ba wɛ é ɔ́, xɔ́ntɔn tɔn énɛ́ ɔ́ sín asi e ɖo nǔ wlán xá ɛ wɛ bó ɖo gbe yí n'i wɛ favorablement ɔ́, yědɛɛ we lɛ́ɛ ɔ́, catégorie ɖokpó ɔ́ mɛ wɛ yě ɖe pɛ́ɛ́, ɖó nyɔ̌nu ɔ́ ma yí gbe ná ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sixú jɛ ǎ. Jujɔ énɛ́ ɔ́ ka hɛn ná wá súnnu gěgé sín ayixa mɛ. Oo, è wlán dó yɛhwewéma mɛ, bɔ kplɔ́n e mǐ ka yí ɖo Benɛ́ yíkúngban jí ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ nɔzo towe e ɖe ɔ́ sín asi ɔ́, a ɖǒ acɛ lobo ná yi ba ǎ. Mǐ bǐ tunwun. Amɔ̌, mǐ nɔ wa nǔ gbɔn jí káká ɖé dín ǎ. Bɔ ényí ɖɔ jlé ɖé tɛ́nkpɔ́n ɖé wɛ ka nyí vlafo, alo xwlékpɔ́n ɖé wɛ nyí ɔ́, un mɔ ɖɔ nyɔ̌nu wɛ ná nyí mɛ e ná gbá kɔn nyi kɛ́n é. Bɔ súnnu ɔ́ ɖésúnɔ ná tunwun tɔn mɛ jí ǎ. Fɔngbe élɔ́ e dó wɛ nyɔ̌nu élɔ́ ɖe din é, nǔ élɔ́ e wlán sɛ́ dó mì wɛ ɖe din é, gbe e yí sɛ́ dó mì wɛ ɖe nú kanbyɔ́ ce lɛ́ɛ é ɔ́, nú un ma yá wǔ bléwún bó wlí nyɛɖée d'é mɛ ǎ ɔ́, é ná ɖe afɔ ce gba. Un jló ná ɖɔ kpowun ɖɔ nyɔ̌nu ɖo asúxwé wɛ tunwun ɖɔ mì lɛ́ ɖo asúxwé. Nyɔ̌nu ɖo asúxwé ɔ́, é wɛ tunwun ɖɔ mì lɛ́ ɖo asúxwé. Ényí ɖɔ jlé ɖé afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ján tíin hǔn, nǔ ɖokpó e ná nɔ byɔ́ ayi mɛ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ ná nyí ɖɔ jlé ɖé: Étɛ́, un yi ɖ'é wú bónú ɖɔ jlé ɖé xó lěhunkɔtɔn gba ɔ́, un yi ɖ'é wú bónú asú ce ma ka tlɛ tunwun ǎ, hɛ̌n e nu wɛ un ɖe é ɔ́, hɛ̌n e nu wɛ un ɖe é ɔ́, su e ɖ'é mɛ é ɔ́ ná jɛ xixo mì gbé sɔ. Ɖó é bló ɔ́, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a ma jɛ azɔn ǎ, a ka ná nyí matíntɔ́. Hwi ɖésú nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ nǔ ɖ'é mɛ. Hwi ɖésú ɖó súnnu e ɖo gbě ɔ́, nǔ ɖě éyɛ́ ná wa wɛ ǎ. Afi nú è zé nǔ dó nyɔ̌nu kɔn bónú éyɛ́ wá yi sɔ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ é? Hǔn nyɔ̌nu e ɖo asúxwé ɔ́ wɛ ná tunwun ɖɔ étɛ́, un yi ɖ'é wú bónú asú ce tunwun kpódó ma tunwun kpó ɔ́, nǔɖé ɖo fínɛ́ lobɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hɛ̌nnu bɔ su lɛ́ɛ ɖ'é nu. Bɔ é ɖo émí mɔ wɛ bɔ bǎ tɔn ná xo émí, bǎ tɔn ma xo é ɖésúnɔ ǎ, bǎ tɔn ná xo vǐ tɔn. Kabǐ asú e sín xɔsá wɛ é ɖe ɔ́, bǎ mɔ̌hunkɔtɔn ná ja asú ɔ́ xo gbé ɔ́, mɔ ɖɔ jlé ɖé é tlɛ nyí nǔglɔ́ sín nǔ bónú yě ɖo bǐbló wɛ wɛ nyí ɔ́, xɔ ɔ́ sá sixú fá ǎ. Ɖó asi towe ɖo afɔ dó gbě wɛ bónú ɖɔ mi kán flansi, asi towe ɖo afɔ dó gbě wɛ bónú hwɛ ma tunwun vlafo ǎ ɔ́, xɔxɔ tɔn ɖe bɔ mǐ bǐ ko tunwun ɖo fí. Akwɛ́ ma jɛ hǐnhǎn we jí ǎ, a ka ná wa nǔɖé lo mɔ nu tɔn gbeɖé ǎ. É má nyí mɔ̌ ǎ, azɔn xó ka ná wá. É má nyí mɔ̌ ǎ, kú vánván wɛ nɔ wá wá kpowun. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ hǔn, mǐ tlɛ zé énɛ́ kɔ́klɔ́kɔ́, mǐ ná ɖɔ jlé ɖé xɔ ɔ́ sá kú sixú fá o. Bɔ un zé dó akpá tɔn azɔn ɖokpó blɛ́ tɛɖɛ̌ jí bó ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ ná ɖe mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ dó ali jí ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. É sɔ́ kɛ mi jɛ mɛ. É nyɔ́, mɛ ɖěvo. Tata. Có nú nǎ yi xó ɔ́ jí ɔ́, nǎ dó gbe nú mɛɖaxó Brice Baco, é nyí gǎnwúxwé aza nú Vive chez soi, fí e nɔ sa ayǐkúngban ɖe, ɖɔ ní kú dó mǐ kpínkpɔ́n kpó yě yi kpó. Mǐ ɖo bibɛ wɛ ɖo hwenu su ɔ́ jí. Ɖó xwe 10 nɛ́ é ko bló Benɛ́ tomɛ ɖé ɖó ná ɖɔ xó. Ayi, dandan é nɔ ɖɔ xó a? Ɛ ɖó ná ɖɔ xó xwe 10. Ayi. É ɖó ná sɔ́ ɖɔ. Xwe 10 ɔ́, dandan é ná ɖɔ xó a? 10 ans de É si nɔ yi ɖɔ xó ɖo fí ɖěvo lɛ́ɛ sín. É tó nɔ yi ɖɔ fí ɖěvo lɛ́ɛ hwɛ̌ tunwun a? Ba ɖɔ lé fí nyɛ ná ɖɔ ɖe a? Fí nyɛ ná ɖɔ ɖe. Mɛ axɔ mǐ kpɔ́n sín. Fí nyɛ ná, é ɖɔ fí ná kpé ní wú. Ná kpé ní wú. Ná kpé ní wú. Hǔn dó gbe nyɛ mɛ ɖo azɔ̌xwé ɔ́ dɔn bó ɖo mǐ kpɔ́n sɔ́ sɛ́ dó lɛ́ɛ bǐ xwí. Bó kán ɖɔ kpowun ɖɔ lé xɔ́ntɔn mɛtɔn sín asi biba ɔ́, é má nyí nǔ ɖagbe nɛ́. É nyí nǔ ɖagbe ǎ. Énɛ́ wɛ nɔ zɔ́n bɔ súnnu gěgé nɔ tíin égbé din bɔ è nɔ ɖó xɔ́ntɔn súnnu kpɔ́ bɔ è nɔ lɔn gbeɖé bɔ è nɔ tunwun xwé yětɔn gbe, nɔ tunwun asi yětɔn ǎ. Ɖó étɛ́ wútu? Mawu ɔ́ dó nǔ alɔkpa ɖé fínɛ́ bɔ gbɛtɔ́ kpó ɛ kpó kpɔ́ lě din, a ɖo xo tɔn mɛ ná tunwun wɛ ǎ. Nǔ e lín dó wǔtu towe wɛ ɖe a ɖo ná tunwun wɛ ǎ. Nǔ e ba nú wɛ ɖe a ɖo ná tunwun wɛ ǎ. Ée ɖɔ ɖó nu we ɔ́ hwɛ ɔ́ sí. Bó ná imaginer hwɛ hɛn hwɛ imaginer dó wútu tɔn yi, a lin dó wútu tɔn yi. Amɔ̌ ée ɖo xo ɖésú tɔn mɛ, a si ɖo ná tunwun wɛ ǎ. Nyɛ kpó ɛ kpó xɔ́ntɔn jɛnjɛ zɔn fɔ́n bɔ alɔ ali gbɔn mǐ tɛ́ntin ǎ ɔ́, è nɛ́ sigǎn ji han bó ɖɔ xɔ́ntɔn ɖě kún sɔ́ ɖe wú nǔgbó wɛ. Énɛ́ ɔ́ xlɛ́ ɖɔ xɔ́ntɔn ɖě kún sɔ́ ɖe wú ɖó mǐ nyí xɔ́ntɔn bó nyí xɔ́ntɔn nǔgbó nǔgbó lě ɔ́, je pense que jijɔ énɛ́ ɔ́ ná wá fɛn mǐtɔn ká wɛ, linlin ná wá yi mǐtɔn mɛ bɔ mǐ ná wá ɖo nǔ ná sɔ́ sɛ́ dó xɔ́ntɔn mǐtɔn sín asi wɛ bó ná ɖo wlɛnwín ba káká bó ná kpɔ́n nǔ e ɖo fínɛ́ é ǎ. Mǐ ní ɖɔ xó ɔ́ lě e é ɖe gbɔn é. Nyɔ̌nu hwi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu bɔ xɔ́ntɔn mɛ ɖě ɔ́ tɔn ɖo biba we wɛ é ɔ́, bɔ hwi ɖésú gbɛtɔ́ a ma kɛ nu bó ɖɔ ǎ, bɔ é wá nyí ɖɔ asú towe wá wlí we ɖo message mɛ ɔ́, ça veut dire que toi aussi, tu en as pour toi, ɖó towe. Banawatɔ́ wɛ ko nú we ɖ'ayǐ. Má ma bó ná ma nyí banawatɔ́ ǎ ɔ́, ée mɛ ɔ́ wá bó jɛ geste ɖé lɛ́ɛ bló jí lě jɛ́n a ɖɔ a, papa, xɔ́ntɔn towe élɔ́ ɔ́, é wlán nǔɖé lɛ́ɛ ɖó nǔɖé lɛ́ɛ sɛ́ dó mì azǎn nabí ɖíe ɔ́, é ɖíe mɛ papa. Bɔ é ná xa. É xa ɔ́, é ná tɔ́ gbe xɔ́ntɔn ma ɖɔ nǔ énɛ́ a wlán sɛ́ asi ce ɔ́, asi ce zé xlɛ́ mì, xó énɛ́ ná fó, mi ná gbo sí nú hla ɖo vǔ ɖo fínɛ́. Mais mi gbo sí hla ɖo fínɛ́ ǎ bɔ hla ɖo vǔ ɖo fínɛ́ ǎ bɔ hwenu ɖé mi ko ɖo nǔ wlán bó wlán nǔ káká káká é ɔ́, é wɛ asú towe wá mɔ wá ɖɔ jí ké ɖɔ lé mi tunwun ɖɔ mi ná ɖɔ n'i, mi tunwun ɖɔ mi ná ɖɔ n'i ɖɔ comme ɖě ma ko yi fí ɔ́, é ma ɖɔ xó tawun tawun lě ǎ é ɔ́, é wɛ zɔ́n mi ɖo yɛ dó e wɛ káká bɔ é ná ɖɔ xó ɔ́ tɔn hwɛ̌ có ɔ́, mi ná mɔ e. Agwǐ ma gblégblé nɛ́. É sɔ́ ɖu nǔ ǎ. Éeǒ, é ɖu nǔ ǎ, agwǐ ma lɛ́ ɖu nǔ ǎ. É marché ɖěbǔ ǎ. Nú ɖɔ a nyí xɔ́ntɔn xá mì, bɔ asi ɖo xɔ ce sá é jɛ́n ná lɛ́ vɔ́ jló we ɔ́, je pense que tu es mon ennemi. Kɛntɔ́ ce wɛ a nyí o. Kɛntɔ́ ce wɛ a nyí. Bɔ é ɖi lě nɔ vɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó gbɔn é. Kabǐ un ɖó adin gbɔn. Lě nɔ vɛ́ nyɛ gbɔn, é nɔ vɛ́ nú Parfait gbɔn, é nɔ vɛ́ Jǐxɔkɛ́ gbɔn ǎ. Mǐ ní mɔ nɔ yi, nǔ ɔ́ ní mɔ ɖo xwí, xó ɔ́ ní mɔ ɖo xwí bó mǐ ní nɔ yi ba ó. È mɔ ɖɔ lé nǔ e nɔ jijɔ baɖabaɖa wɛ nyí. Bɔ mǐ mɛ súnnu ɖó é nyí ɖɔ mǐdɛɛ mɛ ɖé mɛ ɖɔ mǐ ɖe ǎ. Amɔ̌ mǐ mɛ e nyí súnnu bó ɖo nǔwa élɔ́ kpɔ́n wɛ din bó nyí xɔ́ntɔn bó ɖó xɔ́ntɔn mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ní kɛnklɛ́n. Mǐ ní kɛnklɛ́n bónú asi e mǐ ɖó lɛ́ɛ ɖo xɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sá ní mɔ sɔ́ lɛ́ byɔ́ nukún mɛ nú mǐ bónú mǐ nɔ lɛ́ jɛ fɛn dó kpá jí ó. Mǐ ní kɛnklɛ́n jɛ́n wɛ. Mǐ ní kɛnklɛ́n. Nyɔ̌nu, hwi lɔmɔ̌ a ka jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn mɔ jí tlóló hǔn, ylɔ́ asú towe, bó ɖó te ná azɔn ɖokpó, bó mǐ ní gba xó ɔ́ dó azɔn ɖokpó. A ma yá wǔ gba dó ǎ ɔ́, gǎn tɔn a xo, a sɔ́ ná ɖó raison ǎ, a sɔ́ ná ɖó hwɛjijɔ ǎ. A sɔ́ ɖó hwɛjijɔ ǎ, a ɖɔ xó ɖěbǔ ɔ́, è nɔ lɛ́ wlí ayi dó xomɛ nú gbɛtɔ́ fɛɛ sín. È nɔ wlí ayi dó xomɛ nú gbɛtɔ́ fɛɛ ɖɔ vlafo afɔ ɖe gbɔ wɛ ɖe, ma nyɔ́ mɛ sixú ɖe ɔ́, nukɔntɔn é hɛn ná gbɛ́ ní dó nǔ jɔ nú mɛ. Súnnu e ɖo nǔ lá sɛ́ dó wɛ, súnnu e ɖo xó ɔ́ zé kpan nukɔn wɛ. Nyɛ tlɛ byɔ́ ɖɔ ɖé ní wlí ayi dó xomɛ ní titewungbe tɔn, hweɖěvonu é lɛ́ kɔ wá é ná ɖɔ nú asú tɔn. Nyɛ tunwun gbɛtɔ́ din, président Souleymane nɔ kpɔ́n asi tɔn we, a nyí xɔ́ntɔn tɔn, a nyí xɔ́ntɔn tɔn bó wá xwé gbe bónú asi tɔn dín ba kpɔ́n gǔdo mɛ tɔn, bɔ é lɛ́ dín ba kpɔ́n gǔdo wegɔ́, é nɔ ɖe mɛ tɔn wɛ. Éyɛ́ kɔn kpɔ́n mɛ tɔn. É nɔ kpɔ́n. Élɔ́ wá mɛ kpɔ́n. É nɔ kpɔ́n mɛ. É nɔ kpɔ́n mɛ tɔn ǎ. É lɔ wá mɛɖé gɔ́n ǎ. Ahun, éyɛ́ nɔ yi mɛɖé gɔ́n. É nɔ yi mɛɖé gɔ́n, mɛ ná wá gɔ̌n tɔn é sukpɔ́. Bónú mɛ é yi gɔ̌n tɔn bónú é mɔ asi tɔn ɔ́, é mɔ nǔ bónú nǔ nyɔ́ ɖɛkpɛ ɔ́, é nɔ kpɔ́n sín. Ayi. É ná kpɔ́n ǎ. A sɔ́ alɔ cyɔ́n nukún. Ayi. Confusion ɖé bɔ è nɔ bló. Mɛ e ɖo asi mɛtɔn kpɔ́n wɛ ɔ́, é nyí dandan nyɔ̌nu ɔ́ sín kaflan gogo kabǐ forme kabǐ nǔɖé kpɔ́n wɛ ɖe. Éo. É hɛn ná mɔ avɔ élɔ́ tata. É hɛn ná mɔ avɔ élɔ́ tata bɔ avɔ ná ɖi mɔ mati sín avɔ. Avɔ ná ɖo kpínkpɔ́n ɖɔ ah, ayi nɔ ɖo avɔ élɔ́ ǎ. Kpínkpɔ́n wɛ ko nyí ɖɔ tata sín nǔ éo. C'est pas ça. Mɛ zé lɛ́ gbɔn mɔ̌. Mɛ zé lɛ́ gbɔn mɔ̌. Wa. Fosu lɛ ɖésú to. Wa. Fosu lɛ ɖésú to. Wa, mǐ ɖɔ xó jɔ xó. Àmọ́ é kpɔ́n káká bó jɛ nu ɖiɖɔ jí nɛ́ o. Nɔte. É jɛ lě bló jí a hɛn azǎn yětɔn dó. A mɔ avɔ ɖo mɛ wú. Oui. Mǐ Béninois lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó jijɔ ɖokpó, mǐ nɔ fin mɛ kpɔ́n ǎ. Éo, mǐ nɔ kpɔ́n. Mǐ nɔ kpɔ́n daan wɛ. Mɛ e ka mɔ nyɔ̌nu bɔ é jló é ɔ́, fí e ná bɛ́ kpínkpɔ́n sín é ɔ́, é ɖe mǐ mɛ expert lɛ́ɛ ɖíe. Ah, expert. Mɛ ɖěvo sín asi. Ah, a mɔ nyɔ̌nu, ɖɔ mɛ vo zán ɖɔ a mɔ nyɔ̌nu bɔ é jló we ɔ́, é ɖe lě e nɔ kpɔ́n gbɔn é. Ɖɔ mɛ vo sín asi a. Wǎ gɔ̌n ce, terrasse jí mǐ nɔ é. A nɔ sentir a? A nɔ sentir mɔ̌. Terrasse jí. Wú nyɔ̌nu ɖě a mɔ bɔ mɛ ɔ́ yi. Se mɛ. Mɛ ɔ́ yi, a kpɔ́n nukún tɔn mɛ ǎ. A kpɔ́n nukún tɔn mɛ ǎ. A kpɔ́n ojú ɔ́ ǎ. A kpɔ́n ojú ɔ́ ǎ. Bɔ dɔ̌nkan mɛ ɔ́, a hwɛ kpɔ́n káká sɔ́ wá ɖó niveau aliyɔn tɔn. Bó nɔ hún ta. Ɛmɛ, hwɛ kpó asi tɔn kpó ɖo xó ɖɔ wɛ o. A gbe ní ɛ sí. Alɔtɔ́. É hún ta. Dropo. É ɖo xó se wɛ sí. É nɔ hún ta. Bɔ hún ta. Mɛ nɔ zán ní a ɖɔ. Ɛ hún ta, é nɔ hún ta. É nɔ zán ɖɔ, ylɔ́ madame towe nú mì. Ná mi sin kpɛɖé. Non, non, acɛ nɔ. Énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyɔ́ ǎ. É nyɔ́ ǎ. É jɛ mɔ̌ hwɛ súnmɔ yɛ te cí jí ba jɛ sin hún wá jí. É ɖɔ nǔ e é wá ní. Ɖó mɛ e kún mɛ kpowun é gbɔn vo ɖó mɛ e kún mɛ dó nǔɖé jí é. Mɛ bǐ wɛ ɖó nǔ énɛ́. Mɛ ɔ́ kpɔ́n lě ná kpɔ́n é gbɔn, a tunwun ɖɔ xó lě ɖɔ é ɖe. Nukún nɔ ɖɔ xó sín. Kabǐ. Hǔn ényí ɖɔ ɖé a jɛ mɛ kpɔ́n jí lě a kpɔ́n gbɔn é ɔ́, è nɔ ɖɔ mɛ axó. Cí te bó mǐ yi kɔ́xota, nɔ ɖɔ directement. Mɔ̌ yě ba mɛ bǐ ní nɔ. Mɛ bǐ ní nɔ sú lě ɖɔhun kpo. A kpɔ́n mì ɖě a kpɔ́n gbɔn kpɔ́n, ɛ a monsieur, wǎ mǐ kɔ́xota. Énɛ́ ɔ́ ɖɔ, énɛ́ ɔ́ gbo xó ǎ mɛ. É mɛ e wá é ɔ́ nyí o. Énɛ́ ɔ́ gbo xó ǎ mɛ. Akwɛ́xó ɖé wɛ é hɛn wá gɔ̌n tɔn bɔ é ɖo kwɛ́ gěgé ná, é ná wa azɔ̌ ɖé bɔ é ná mɔ kwɛ́ gěgé ɔ́. Nɛ̌ mɛ ná xó sú lě ná bló mɔ̌, é ná lɛ́ ɖɔ nɔ ní tɔn wɛ a? Alǒ é ná ɖɔ nú asi, kabǐ é ná ɖɔ nú asi tɔn ɖɔ ní nɔ xɔ mɛ wɛ a? A nǎ ɖɔ que asi ce kún nɔ mɔ kwɛ́ mɛ sí ó. Problème wɛ nɔ jɛ kékeré mɛ, yě ní wá mǐ bó mǐ nɔ ba ɖě ɖo fí ɔ́ bó to xó ɔ́. Xó bǐ ka nyí ba mɛ sín xó ǎ mɛ. Xó bǐ wɛ nɔ nyí ba mɛ xó. Xó bǐ ka nyí ba mɛ, xó bǐ nɔ mɔ̌to mɛ sín. Ayi. Xó bǐ nɔ mɔ̌to mɛ. Asi towe vɛ́ nú we ta. Éo, ɖó xɔ́ntɔn azɔ̌gbé tɔn ba ɖɔ xó wɛ, é ɖɔ chambre lɛ́ɛ yětɔn. Bɔ mɛ ɖěvo ná yi dó jɔhɔn mɛ ɔ́, nǔ babla. Nǔ babla yě nɛ. Ah, nǔ ɖé nɔ vɛ́ dé hǔn. É sɔ́ lɔ mɛ nɔ yí kɔn nú mɛ ǎ. Hǔn nyɛ mɔ ɖɔ lé, a ɖó xɔ́ntɔn hǔn, ayi towe ní ɖo te. Xɔ́ntɔn wá gɔ̌n towe ɔ́, a kpɔ́n jijɔ ɖě zán é, é wá ɖěvo ɔ́, gbe nɛ́ gbe nɔ to. A mɔ ɖě hwɛ wá ɖ'ayǐ ɔ́, a mɔ agúzɔ́ wá ɖě zán é gbe ɔ́. Ní ka wá tɛ́. É wá nɔ wá kpɔ́n asi towe. É wá tɛ́ bló. É ná nyɔ́ dín mɛ. Lě wá tɛ́ bló. A zé album ní mɔ mɛ sín photo ba xlɛ́ mi jeunesse tɔn mɛ. Ɔ̀nà lě ɖe jeunesse mɛ ɖi a. Ní ɖɔ xó kplé kpo, jɛ ní ɖɔ kpo wɛ. Lɛ́ ɖɔ xó ní bu gɔ́ ná. Ṣé ta mi ka kan wɛ lo? Jeunesse yɛ tɔn mɛ kpódó ɖě ɖe din ɔ́. Ɛ yě bló comparaison kpo wɔ. Comparaison ɖě tɛ lɛ. Hǔn mɔ ɖɔ lé xó e mǐdɛɛ ɖo ɖiɖɔ fí e mǐ nɔ mɔ dó ɖo alisá ná wɛ. Mɛ ɖě nɔ ba mɛ ɖě sín asi ɖo fí alo mǐ wá mǐ lɛ́ɛ mɔ nɔ kpɔ́ wɛ. Ɖě kpo kpowun ɔ́, jijɔ énɛ́ ɔ́, é ɖo mǐ gěgé sí ɖo Benɛ́ tɔn mɛ bɔ mǐ ná kɛnklɛ́n bó jó dó. É nyɔ́ ǎ. Xɔ́ntɔn sín asi ɔ́, nǔtɛ́ kan we ɖ'é mɛ? C'est pas bon. C'est un péché contre la nature. O tata, nyɛ ná ɖɔ xó ɔ́, xójijɛ ná gbɔn, yě ɖɔ xó lɛ́ɛ bǐ sésé. Xójijɛ a ka si gbɔn mɛ. Xó we jɛ́n ná ɖɔ gɔ́ ná tata. Mi mɔ a, mǐ ɖésúnɔ gbɛtɔ́ nɔ zɔ́n bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ jɛ. Mǐ ɖésúnɔ gbɛtɔ́ nɔ zɔ́n bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ jɛ. Asi mitɔn kpɔ́nkpɔ́n xó ɔ́ nɔ wá. Nɛ̌ mǐ nɔ zɔ́n gbɔn? Ahan wɛ nɔ zɔ́n. Ahan nunu. Ahan. Ée ɖo ahan nu wɛ ɖo fí din ɔ́, nǔɖébǔ ná jɛ káká bɔ ɖěe nyɛ kpó asi nyɛ tɔn kpó nɔ ɖo he gbɔn ɔ́, é ná zé énɛ́ aba mɛ ba ɖi ɖɔ nú xɔ́ntɔn wɛ a? Éo, é si nɔ xa gbe 61. É si ɖɔ xó ɖěbǔ káká bɔ é ná wá xó énɛ́ jí a, asi ce a, helu, é hɛn we ɔ́, é wlí we ɔ́. Mɛ e ɖɔ xó ɔ́ ná wɛ a ɖe ɔ́, afɔ nyɔ́, asi éyɛ́ tɔn ɖo gbɛ mɔ̌ ǎ. Bɔ é ɖo tamɛ lin wɛ bó ná mɔ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó ɖo gbɛzán tɔn mɛ. Hwenu e a ɖo xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ n'i wɛ ɔ́, fí ayi tɔn ma yi ǎ ɔ́, é yi zé ayi tɔn dó wɛ a ɖe. Hwɛ ɖésúnɔ gbɛtɔ́ ɔ́, É wɛ ɖo ayi tɔn zé ɖó asi towe jí, a ka ko tunwun ǎ. A mɔ ɖɔ éeǒ, xɔ́ntɔn mɛ un ɖe, gbɛ̌ mɛ wɛ un ɖe. Un mɔ ɖɔ jlé ɖó énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ súnnu gěgé nɔ te lo nɔ cí te lobɔ xɔ́ntɔn yětɔn lɛ́ɛ sín asi biba ɔ́, é nɔ nyí nǔ lo nɔ jló yě. Mɛ gěgé tíin bɔ yě tunwun lo nɔ bló. Un dó gbe tɔn ɖɔ ɖɔ crédit hɛn dǒ ní portable towe bo ylɔ́ asi tɔn ɔ́, a nǎ súnsún numéro tɔn, bá lɛ́ súnsún numéro ɖě towe lɛ́ɛ bǐ gɔ́ ná. Après ɖě a blǒ sɛ́n zǎn tɔn ní. É ná sú, é ná wɛ tɛ. É ma ɖó crédit ǎ, bó yí portable towe bló appel bo ylɔ́ asi tɔn ɔ́, é ná súnsún asi ɔ́ sín numéro. Din ɔ́, appel ɖěvo ɖěvo ɖě a yí sín azǎn tɔn ní ka jɛ fí gbé lɛ́ɛ, é lɛ́ súnsún bǐ. É ná lɛ́ súnsún bǐ. Tó ani wú ká ta. Ani ma mɔ numéro ɔ́ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ quoi. Ee dɛ. Wǒ mɛ ɖésú gbɛtɔ́ wɛ ná cɔ́ mɛɖée. Mɛ cícɔ́ súnnu tɔn akpá e xwe ɖé lɛ́ɛ nɛ́ ɖɔ nɛ́ tata ɖaxó ɔ́ nyɔ̌nu tɔn wɛ sín. Nyɔ̌nu tɔn wɛ, nyɔ̌nu tɔn wɛ ganjí. Nyɔ̌nu tɔn wɛ bɔ un ɖe kúnnu nú nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ. Éeǒ, ayihún ɖe yi dɔn. Asú yětɔn ma ɖo xwé gbe ǎ ɔ́, bɔ ya wɛ a nǎ zɛ gbɔn fínɛ́ bó ná nu sin. Bɔ ya wɛ, bɔ ya wɛ. Ɖó ɖě ma zɛ ǎ ɔ́, alɔ̌tlɔ sin mɔ tɛnmɛ ɖ'é mɛ ǎ. Nyɔ̌nu e ɖo xɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sá ɔ́, é wɛ mǐ ná ɖɔ xó ná. Gěgé yětɔn tíin bɔ stick mǐtɔn nɛ́ yě nɔ zán ǎ. Nǔ e è nɔ zán bó nɔ dó ɖɔ xó sɛ́ dó mɛ ɖo WhatsApp jí nɛ́ ɔ́, gěgé yětɔn tíin bɔ yě nɔ zán ǎ. Asú towe sín xɔ́ntɔn bó ɖɔ xó sɔ́ sɛ́ dó we bó ɖɔ asú towe ɖo xwé gbe, a ylɔ́ káká nǔ tɔn wa azɔ̌ ǎ. Ɖó afɔ nyɔ́ relation ko yi mɔ̌ ká bɔ mi ɖó numéro miɖée lɛ́ɛ tɔn. Bɔ é ɖe mɔ̌ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. A yí gbe n'i ɔ́, mɛ ɖě vǐ ɖě tíin bó nɔ bló gogo lě, bɔ è nɔ mlá wó kè ɖó gogo ɔ́ jí. É wɛ hwɛ zé sɛ́ dó bó yí gbe n'i ná. Ntɛ́ ɖɔ a ɖe? Ntɛ́ ɖɔ n'i a ɖe? Gogo xó tɛ́ ɖɔ mi ɖe? Ayi nɔ jɛ nǔ gěgé jí kpódó sticker lɛ́ɛ kpó. Gogo xó ɖě tɛ́ ɖɔ mi ɖe? Gogo ɔ́ xó vo. Xó vo wɛ nyí énɛ́ ɔ́. Xó ɖě mɛ nǔ vo wɛ. Ɖɔ ntɛ́ ɖɔ hwɛ ɖe bó sɛ́ n'i sɔ́ sɛ́ dó? Súnnu ná jɛ kikanbyɔ́ éɖée jí ɖɔ ntɛ́ ka ɖo nǔ ɔ́ sín ta. Exactement. Kpɛɖé kpɛɖé ɔ́. Ényí súnnu ko ɖó ayi mɔ̌kɔtɔn ɖo ayi. Hwenu e hwɛ sɛ́ n'i ɔ́ sɛ́ dó ɔ́, é nɔ é ɖésú gbɛtɔ́ ko ɖo profil ɔ́ mɛ ɔ́, é ná ba ɖěvo. É ná sɔ́ sɛ́ ɖě. Bó ná kpɔ́n nyɔ̌nu ɔ́ ka ná lɛ́ kpɔ́n ɖěvo wá jí. Et puis kpɛɖé kpɛɖé fínɛ́ kpowun ɔ́, éyá gbadanu su nú nyɔ̌nu ɔ́ ja mlɔ́ ayǐ ɔ́, é ná sɛ́ bonne nuit sɛ́ dó, bonne nuit ɔ́, súnnu ɖěvo wɛ mlɔ́ nyɔ̌nu ɖěvo jí bɔ è zé alɔ dó lě, bɔ è ɖɔ bonne nuit. Sticker énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́. É wɛ sɔ́ ɛ, alɔ towe. Gijo. Yɛhwe ɖo etɔn. É mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn tlóló, ayi nɔ jɛ nǔ gěgé jí. Kabi a sɛ́ gbɛ̌ ɔ́ ta sɛ́ dó bɔ è nǎ bló cœur, è nǎ bló cœur ɖó nukún tɔn we lɛ́ɛ jí. Nǔɖé lɛ́ɛ, nǔɖé lɛ́ɛ bɔ é nɔ zɔ́n bɔ è kpɔ́n lě tlóló ɔ́ tunwun nǔ e ba nyɔ̌nu ɖe azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Wǒ mɛ ná byɔ́ kpowun ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖó ɖokpó ní byɔ́ yěɖée mɛ. Asúxwé ní nɔ nyí formalité bɔ è nɔ remplir ǎ. Éeǒ. A nǎ sú xwé, yǐ gbe bó ná sú xwé. A ma ná sú xwé ǎ, nɔ jló kókó towe. Bó bló nǔ e jló we ɔ́ bǐ. Mɛ ɖěbǔ ná dó hwɛ tɔn we ǎ. Amɔ̌ a yi cí mɛɖé xɔsá, lo cí glɔ̌ tɔn, bɔ è nɔ ɖɔ we ɖɔ madame mɛ lě ɔ́, tɛ́nkpɔ́n lo nú wi énɛ́ ɔ́ ní nɔ ta nú we. Sín zǎnzǎn sɔ́ yi jɛ gbada. Má ma wi kpɛ énɛ́ gosín ta nú we hǔn. Xó ɖě sɔ́ ɖi atata. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ní tó nɔ jlé ɖó. Asú mǐtɔn sín xɔ́ntɔn kún nyí mɛɖé bɔ émí ná lɛ́ vɔ́ wá mlɔ́ ayǐ ná, kabǐ émí ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo xó ɖé lɛ́ɛ ɖɔ xá wɛ ó. Bɔ é ma ka ná yi dɔn ǎ ɔ́, walɔ ɔ́ mɛ é wɛ è nǎ tɛ́nkpɔ́n lo ná gbo sí nǔɖé lɛ́ɛ ɖe. Din ɔ́, xó ɖokpó ka lɛ́ vɔ́ ɖe tata. Mǐ xó ɔ́ ɖɔ có xó lɛ́ vɔ́ kpo. Xɔ́ntɔn e nyɛ kpódó Jǐxokɛ́n kpó nyí é ɔ́, sín vǔ wɛ mǐ ko nyí xɔ́ntɔn ɔ́. Mi ɖo xó ɔ́ se ganjí a? Bɔ mǐ bló cours primaire énɛ́ ɖó kpɔ́, bó bló cours secondaire ɖó kpɔ́. Cours secondaire mǐ jɛ bɔ nyɛ mɔ nyɔ̌nu ɔ́. É cí ɖɔ nyɔ̌nu énɛ́ mɔ ɔ́, hwi lɔ ko yi jí bó ɖɔ xó n'i kpɔ́n. Ɛ oui. Tó jɛ mɔ̌ kpɔ́ gégé. Bɔ a ko ɖɔ xó n'i kpɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ɖo nǎ yí gbe a, nǎ gbɔ a ɖɔ wɛ, bó ko yí gbe n'i ǎ. Bɔ hwɛ ɔ́ kpó atala kpó hwɛ tɔn kpó ɔ́, hwɛ yá wǔ bó tapé. Hwɛ yá wǔ bó tapé bɔ énɛ́ wá yi. Très bien. Bɔ nyɔ̌nu énɛ́ wá ɖo xɔ towe sá ɔ́. Wá ɖo xɔ hwɛ tɔn sá kabǐ xɔ nyɛ tɔn sá. É wá ɖo xɔ nyɛ tɔn sá kabǐ xɔ hwɛ tɔn sá ɔ́. Xɔ́ntɔn énɛ́ ma sɔ́ wá xwé gbe ɖě ó. Kabǐ. Mi ɖo xɔ́ntɔn mɔ̌kɔtɔn hǔn mi ɖɔ yi ɖɔ yi ja hwɛn yɔ̌yɔ́ mi. Nǎ lɛ́ ajɛ. Nǎ lɛ́ ajɛ. Nyɔ̌nu ma ɖɔ nú we ǎ lo. Nyɔ̌nu ma ɖɔ nú we ǎ ɔ́, hwɛ a tunwun wɛ a? Hwɛ tunwun ǎ. Hwɛ tɔn mɛ mi ɖɛ̌ mi tunwun sín. Mɛ mi ɖɛ̌ mi tunwun hǔn. Hwɛ tunwun, hwɛ sɔ́ yí gbe bɔ é tɛ sɔ́ ɖó numéro asi towe tɔn lɔ ǎ. A tɛ sɔ́ lɔn bɔ è nǎ nɔ ko nǔɖé lɛ́ɛ ǎ. Ɖó hwenɛ́nu ɖě è ɖɔ xó nú yěɖée lɛ́ɛ é ɔ́, ɖo azɔ̌ mɛ é ɔ́, hwɛ ma tunwun bónú mɛ énɛ́ ɔ́ ba wɛ asi hwɛ tɔn ɖe hwɛ̌ có hwɛ wá byɔ́ mɛ, hwɛ wá gan énɛ́, a tunwun ǎ. Ça veut dire que ní ɖɔ mɔ̌ wɛ nyí bó nyí mɛ énɛ́ ɔ́ ba é ɖe cóbɔ hwɛ wá byɔ́ mɛ ɔ́, yě hɛn ná ɖɔ xó bǐ ɖó ta towe, bó ná bló nǔ bǐ ɖó ta towe, bó ná wa nǔ bǐ ɖó ta towe bɔ a tunwun kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Hǔn xɔ́ntɔn e mǐ nyí sín vǔ, bó ba nyɔ̌nu ɖó kpɔ́, nɔ sɛ́ hwɛ dó nyɔ̌nu gɔ́n, bɔ hwɛ nɔ ɖɔ xó nú mɛ mɔ̌, é vɛ́ ká yɛ dɔn xó hwɛ nɔ.